Hello everyone, jo neli ako puthot vlog si selam thulo hedi, neli vlog selam le arji dingpiklo, chiklo jon pho throk ta sose lo bon hedi. Lasi non abangke neli vlog selam ponji pulo, anke non abangke hedi. To kephang ok apor ke lason nightie kechi isi, karam mati di, amatsi laso nightie aphrang ke lason ajat abang kali. La neli, osomar bikrai ahut, ke-en a-nightie hedi. Pregnancy ahut ke-en a-nightie labangke. Amatsi hedi non labangke la achethok along an abangke phri dakpo, phala nightie hedi, angbong le che ekdom pini amen koson ne chinidetlo. Angbong, phlak dak titi ya hedi. Lason nightie labangke amatsi non la achethok lo pu an abang phri joksi neli frock nightie abangsi selam ponpo pu jalo hedi. Amatsi non abangke la ahon kephri ponloklo jo. Kephang ok ta kephang ok, ekdom arni ta kekhor hedi. Arni ningkanvang ta arni ke, keso ke lason le he, kaita bonseta hedi, matha tha mane pining kan abang ekdom arni sotchet bon laho, arni khorchet bon laho, ekdom kagorom ta bisi chet bon laho pu lasonsi matha ponpon hedi. Seta kaita lasonlo. Aningkanvang aphang ok ta lasonlo arni keso ke hedi. Lasi non abangke la nightie si choroi ponji pulo jo. Kethek ok kali hedi, bonseta un-an ke bor-i ponpo pu jalo jo. La roi loklok choji mati di. Lapen non abangke kephri si, jiding nang arere lo jo. So non abangke hedi, osomar chingthum dunpo pulo. Anke ketong nang nang di anerlo ta hedi. Kagorom pen i pen ja pen ichu ta he ahir tang soli. So mali chetong thu nang di. Abangke osomar chingthum un la. Arni sopik sunglass kenangsot lo. So mali tong thu nang ante. Bye. Oh, sir, so anta la sunglass pon pini ha. Arni ke khor do dalang ya. Pe pe jono ke, ansi chophet direct, alu bhaji pen an, anke lake mango. Nirvan te ahir dopik ya. Tita kerela pen alu bhaji, themuke chutney, birik chutney, hendong dar pen dali. Anke lake Sima lo, lata school chuti alo jo. Birik ta keso ong lo, mo pen record tene de lo, arni sopik mati di pini ke. Anke si, nangli rok pen, an chophet, kadokave ke an chotang thai lo, cancer so chom, di sar so. Hi, bro. Sopik. Yo, hem athar ave hedi. Ba, ingki kecho adha adhu hedi. Itum kecho luk de. Kelang ya? Doke do, oh, basi ingki ta abang kecho luk de. Cholo. So, non abangke. Ten, ten. Wow, that one is mine. No, this one is mine. Same lo, same lo, ne dak, pa, thak dak lo. Oh. Dak si mini, mini ke-ong lo, dak. Lang tha jo. Let me see yours. Wait, let me taste it. Good or not? Same to same lo. Oh, kedong dun, vong athai ve jo. Jo. Tasty do ma? Ai, Chotu. Eat no. Ah, ho, ho, kaya. Hello, slowly si eat nai ke. Oma hedi osomar atum aphan hong pabar be pu ajat le hedi. Oma la he bathroom ma door close anta AC going at pu. Amat hem arlo si bengtur lo, anke la AC logai lo he. Amatsi hodai ke hong si jui jui mati latum. Ke non abang hem arlo obostha ave jo. Puta do. Jo. Arong ketan so kali. Anke latum aphan la doi vanpi hedi, la doi si chobom lang jo. Ke kejui lok lo mo kiri min tu ke hedi, phui no lapu. Na chotan mo ma? Oh, plain on ke. Kolang tea table kan de. Dadang gas ke kolo. Oh, la la princess ma. Mermaid pe? Barbie. Barbie. Arong do kejui ta. Ta ta plain no gorom ong de hong damang ni ho. Nang ke finish lo mo ko? Pusho tha. Hetan sob lo la thike. Lahelo frock nightie abang ke jo, angbong phala ajat kai ke, bonseta non abang ke jo neli roi pon elo, frock asonsi selam pon hedi. Aning along abang ke neli V cut si bi ponlo. Pen ke pathi abang ta pathi chet lo hedi. Krom ethe tha pen ekdom bonglong ivoi lo jo. So langmesen ma.